All right, that's good. He never take picture with his own kids? Go ahead. After the grandkids, the kids could go in then. You gotta somehow edit that part out. Happy birthday bun meih, bun meih haic. Meih nyei sin nyei hnoi. Mienh maaih zien zeiz daaih zoih, mienh zoih hlo jiex ih hnoi. Mienh caux hmuangv doic lomh nzoih jienv fiev. Jiex liuz ih hnoi diuh diuh haengh waac, yaac maaih daaih mienh buangh nzengc gengh dorngx. Dorn jueiv za'gengh ziangh horngh, yaac maaih dongh taux zaux, ziouc youh zaux jiex mingh wuov hingh. Maaih nzauh nyei jauv ih hnoi ndutv nzengc, se hnyouv nyei sic ziouc tengx nzauh nzengc. Bun meih za'gengh haiz hengx, yie zeiz za'gengh yaac benx, Tin-Hungh ceix en ceix fuqv daaih ziex. Tin-Hungh borqv jiex siou nyuonh japv zaangc, longc naaiv tin-fingx ziex cin ziex mbuic nyei njang. Ziangh meih za'gengh njien-youh, Njoux Ziouv ceix en buangh maengc, yie se dangh saeng hnangv suiv dangh liouh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun weiv yaac maaih siouc nyuonh ndaauv nyei mingh wuov, mingh wuov douc wuov. Tov Tin-Hungh ziux goux. Tov yietc zungv Tin-Hungh ceix fuqv bun muangx weiv mbuo muangx mbuo hmuangv doic yietc zungv oc. Laengz zingh fuqv jaa nyei cuotv seix hnoi meih mbuo yietc zungv duqv gapv zunv juangc diuh naaiv haaix doic a'hneiv haic oc. Tin-Hungh goux jienv muangx weiv ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Ceix baengh orn, ceix longx nyei bun meih. Tin-Hungh borqv jiex siou nyuonh japv zaangc, longc naaiv tin-fingx ziex cin ziex mbuic nyei njang. Ziangh meih za'gengh njien-youh, Njoux Ziouv ceix en buangh maengc, yie se dangh saeng hnangv suiv dangh liouh. Happy birthday, Dieh. Yie mbuo hnamv meih nyei oc. Yie mbuo gengh hnamv meih camv nyei, Dieh. Happy birthday, Ong. Yie hnamv meih. Hi, Ong. It's your birthday today. A'hneiv cuotv seix hnoi, Ong. Happy birthday, Dieh. Yie mbuo hnamv meih. Happy birthday, Ong. Yie mbuo hnamv meih oc. Happy birthday, Ong. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun Zaih-Youz, Zaih-Youz aac, bun meih jiex liuz meih 70 hnoi, bun meih jaa longx henv, jaa maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Laengz zingh nauz nyei cuotv seix zipv za'gengh longx haic, yaac doix jienv Yesu nyei pa'nangh zipv. Maaih zingh nyei gengh ndongc naaiv oc. Naaiv yungz mbuo daaih dorh mbuo hlo, maaih zuqc diev ngorc yaac zuqc ngorc uix mbuo. Sou aac, meih baaux ziouc nzung bun yie, jangx taux nyei maa nyei hnyouv mbun nyei oc. Yie guangc domh mienh biaux cuotv daaih, lorz buatc auv longc jienv se maaih auv bun domh mienh muoz-doic nzie jienv yie se haiz baengh orn nyei lorqc, mv baac yie haiz jangx taux nyei maa gengh doh naanc kuv haic, yie guangc nyei maa biaux. Biaux cuotv daaih nyei maa daic yaac mv duqv buatc, mv duqv biopv ninh mbuo. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang tengx jienv mangc mbuo muoz-doic, yaac ceix mbuo nyei naaic ceix jienv. Liuc leiz maa, liuc leiz gox, Tin-Hungh ceix fuqv bun, ceix muoc ceix fuqv bun mbuo jiu-baang yietc zungv yiem naaic. Bun ninh yiem naaiv mingh wuov douc, Tin-Hungh ganh ceix bun ninh duqv ziouv Tin-Hungh nyei siang-siouc nyuonh, siang-ziepc zaangv, siang-baengh orn, siang-qaqv, ziangh njien-youh, haih ziux goux ninh ganh sin zaangc longx henv wangc siangx jienv mingh taux yietc liuz yietc seix. Yiem ninh nyei loz-hnyangx jiex liuz bieqc siang-hnyangx mingh douc, borqv jienv siang-ziepc nzangv, borqv jienv siang ziangh maengc, ceix jienv siang baengh orn, yiem ninh ziangh maengc mingh douc. Ih hnoi ndau wuov nyanc ninh meih 70 zipv bun meih mienh douc baengh orn, Tin-Hungh caux meih yiem goux jienv meih mbuo maaih qaqv nyei zoux Tin-Hungh gong. Nyei ih hnoi mingh meih duqv 76 hnyangx, Tin-Hungh goux jienv meih yietc liuz baengh orn daaih auv daaih mueiz. Dapc sien yietc youz zunh duang suiv wuov. Yie yaac benx meih nyei nauz yaac hnamv meih nyei. Wuov maaih haaix nyungc yaac meih mbuo yaac bangc meih mbuo i hmuangv aqv zanc yaac ziux goux mangc yie mbuo. Meih yaac za'gengh mv longx, maaih dorn, maaih jueiv, maaih mbuangz, maaih laangh, dorn laangh sieqv mbuangz yietc zungv nzuonx nzoih nzengc njorqc njorqc naaiv naaiv. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Yie laengz zingh taux duqv buatc wuov muangx muoc muangx njiec nyei birthday mbuo nyei cuotv seix nyetv, cuotv seix hnoi, cuotv seix ziangh hoc Tin-Hungh bun meih mbuo. Nzunc aengx laengz zingh dorc muangx mbuo, dorc weiv mbuo. Naaiv mingh jiex liuz nor, meih nyei siouc nyuonh aengx goiv jiex siang, meih yaac aengx duqv ziangh maengc ndaauv, aengx duqv bieqc wuov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Happy birthday bun meih, yiem naaiv bun meih njien-youh jienv mingh oc, zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh, bun meih nduov wuov baengh orn, maiv haaix nyungc kuonx meih hnyouv. Laengz zingh nduov, zaah youz mbuo zaah ziex mbuo, yietc zungv daaih mangc nduov, daaih haaix nyungc daaih mangc nduov, zaah ziex mbuo zaah youz mbuo zungv daaih, yie mbuo naaic daaih zoux nduov hnangv zaah youz mbuo fu'jueiv nor. Laengz zingh zang ziex bung nyei daaih tengx daux gaux faaux nzung nor, wuov buoqv wuov cengx nauz mbuo zunh doz wuov buoqv. Se yietc zungv laengz zingh tov Tin-Hungh aengx zoix ceix fuqv bun ninh mbuo maaih baengh orn yietc zungv. Gorngv nzengc mbuoqc naaiv bun ninh nyei gorx nyei nyaam mbuo yiem naaiv mingh douc maaih baengh orn fu'jueiv yietc zungv zoux gong maaih gong zoux camv jienv hlang jienv mingh. Mv haih gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv zoux gong nyei mienh, ih muonz bieqc norm nzomh yiem go yiem faqv yiem haaix janx-laauv deic-bung, yiem Canada yaac maaih, yiem ndiev yiem hnoi yaac maaih, mv bei mv hiuv, mv baac yietc zungv Tin-Hungh ceix fuqv bun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ong. Happy birthday to you. Come on, Sophia here. Help Ong, Ong needs help. Yay!